Hopi contento cu awe ta e lansamento oficial di Parlamento TV, un canal di Parlamento pa pueblo y naturalmente tambe lansamento di nos website renoba y extranet pa tin un miho comunicacion no solamente entre nos, pero tambe cu comunidad. Awor cu comunidad por haya tur informacion riba trabounan, leynan, reunionnan den Parlamento hopi mas lihe y naturalmente tambe tin contacto directo cu parlamentarionan den forma digital y naturalmente tambe ora bo kier un cierto informacion bo por bay di biaha busca riba nos website y sigui tambe tur reunionnan live cual tur hende por a wak di ultimo lunanan ya caba ta tin un lansamento dje Parlamento TV inoficial, ta un periodo di prueba y e periodo aki a bay bon y mientrastanto a sigui traha riba segmentonan educativo y informativo pa por brinda comunidad un programa completo di mainta te anochi pa tur loke ta trabounan di Parlamento. Bo ta bay haya un bista tambe di por ehempel kico ta e tareanan di un lider di fraccion. Hopi hende ta wak politiconan un fraccion di tempo den kisas programanan edita, bo ta wak pida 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 pero bo no ta haya un bista total di kico ta loke ta sosode aki den y hopi biaha no den sala so pero por den cuartonan cu ta reuni patras tambe den Parlamento. Bo ta haya un bista tambe di kico ta e tarea realmente di un presidente di Parlamento. Si no ta solamente bati un martiu ora di reunion y guia reunion pero ken tur bo ta reuni cune, kico ta bo responsabilidad, kico tur ta e trabou cu ta sosode kisas den cuater muraya cu pueblo no ta wak tur ora. Nos parlamentarionan ku tin trabounan ta hasi ku ta presidí reunionnan importante ku instansianan. Tambe hopi bes no ta haña informashon kisas ful kompleto di dje, sí un relato, potrèt, pero mas kompleto bo por haña esaki riba nos wèpsait. Esei ta un kantidat di tareanan mas tambe di nos tarea pa ta representá den eksterior. Aruba ta miembro di Parlatino, Aruba ta miembro di IPCO pa kontakto den Reino Hulandes i un kantidat di trabounan mas ku bo ta haña un bista hopi mas kompleto di kiko ta e responsabilidat di tin relashonnan ku otro paisnan, kiko esaki ta trese kuné pa Aruba i kiko parlamentarionan ta kontribuí den esaki. Ke men un kantidat di trabounan ku awoki ku Parlamento TV ta lansa ofisial ku pueblo por mir'ele desde seis ora di mainta, ku ta kuminsá ku un himno típiko krioyo di Aruba Dushi Tera i por por wak henter dia. Parlamento TV no ta un kanal komersial, e lo no bai pasa propaganda pagá, e ta un kanal ku lo no bai mustra, laga nos bisa, opinionnan aparte dje reunionnan públiko, den e programashon e segmentonan e lo no bai mustra opinionnan polítiko, pero mas bien lo bai duna informashon edukativo. Informativo, neutral, imparcial, pa asina pueblo por forma su opinion. Ke men bo ta hay un bista den cushina di parlamento, na modo di papia, kico tur ta pasa aki den, kico tur e trahadornan ta haci, kico tur parlamentarionan ta haci henter dia, kico ta documentonan cu nos tin cu pasa den diariamente. Bo mes por bay wak nan y lesa nan y duna bo opinion na nos. Y asina un cantidad di puntonan y e condicionnan ta hopi estricto, nos tin cu tene nos mes na dje. Ta p'esei nos a haña e kanal bou di sierto kondishonnan. Manera mi a bisa kaba e no ta e no ta ningun kompetensia ni remplaso di otro kanalnan eksistente.